Dongmukak Along song Chris ya song atumpen patir piponsi MOS aphuthak radatumpen cheroktok amai kangnipon lapen la sohut close 2.3 puthak setame khamkhe padupon Kedam tang phai kuni ni phai phorni Dongmukak Lamarjan ke paklang abari mahemalong ASDC APHLC Jakas 24 plus organization CCU HTL KSA KNC atum chingrum petpen monsa malamdon ka chetolong ejhaga close aphuthak ningkang samsi che paklang rentisi ka che song lapen cheroktok amai padupon Bangso amai long ka chetong duna songja tum kaning jerin tia tengke kedam tang chitini phai clear ni song trok abarim hele ke ora song atum pen sarkar pi lapen state sarkar atum pen ka cheto alam dona long close 2.3 long ke jongpon open for all mate inghoi kep ke kaduka ve phan ke thopi pon dera phuthaksi jasemet ningkang samsi dukoklo La so joksi hamphang song pen chenglok penangana song atum aningkang sam ka ve dera jok nonpu anta che song bom rang bomlo Ate bangso close ke karbia tuma phan detle kaheno lapukali bonta lada karbiang longalong kido khaibari mate st khai phan kaheno hectic across lopusi ninjerinti alang litum puthot kaning je thwa tengke dak karbiang longalong kido st pena kapreka khai tuma phan pabang long le pupe sidame dak st tum akhia dat mate karbiang long autonomous council along nangkapachirai longjia phan tuwar ke thopon ke kroyun e lasila so puthak chesong bomji lapen morni si chunbek jiputa aning che pathepon Central government a policy la pu an lo nang ke ber thip jipu la so pe me sang to bang ke compulsion to ponder ne ko puson to ponder ne athe dak dengaw long jitu ke do bang autonomous te nang pipo pulmati se hala suta hamphang song to pen dipulong chingbai lo so frang de nang tum ke komnai ta autonomous te par ke dengdari dak ta pulo la so teng sang to bang nang dun lo aphi ke chewang lap lo chewang lap pen aphi thek long lo central government to bang isia policy teng pon lo la tum je plang pe lo ke lupung pangai Polis pen army pen kado we gun point pen claim nang po lapon der lo ha disa tok anta club ten delo ate menang ana korte to bandili arju amen ke lithan telo ya arju lo kosor nang tum cities whether you are satisfied or not satisfied kali bakala mang tum ke tok pen o satisfied kali po tena tum ke government pinak lo ko pulo po la so posi ditum che song nang kok lo po chok ma po la ke claim nang kok po ta hala administrative line da do kado we ta do ta neli la political long mang si po close 2.3 bang 2.3 bang ke karbiatum pandale dangerous pugali lake ladakh ke do indigenous community tum panda dangerous udamlo pulote lake assamese tumason akapre ka khai tumason mangta ladakh nang luksan dun pigi lasi laso bang ke non nelitum kado we che pengra ka protest bomta la karbia phandet la pugali la pen ke karbi pen akapre ka tum phan ke lang selet le laso kamalam mang ke claim gali athe lake Ili tuma pandeta karbi penceng lok la kopiloma puji inglong aso tum panan bangke la so close ke la ke suicidal lo niliga pramanda pulo suicidal lo mane la so close pen ili tum sungi pigi ili tum ethak chiri ga che eteng lo lage la si la bangke ili tum karbi anglong a rat doan sitame thursi ke khangye phaneli tum bori vek nai la pen ke non la so bori bom ninge the bang ke la son lo la so teng pen non unji po bang se ni le tum ninge the ke chok che thedung do pusi ni tum kadok wele tum chilangra pet asong pen October 6 pen pang chenglo si pang cheng pen tum west karbing long pen patang nam lo la si pininda ke east karbing long dok mo nang pang chenglo la si la song bong pen ko pisi ke chok che ko song si ke chok che pasi ko song si ka protest nang kok Bolam thibang ke pinang ajuding lo penang litum kaduk we ratum ta pinang monthilo kopi homu sila so kachi tok nang kok ba ke wanang kok pen litum ki thanang kok wan bang ke nang litum kaduk ta monthi po karbing long ta monthi po buji theklong lo la sida helak langdam elo la sid langdam lo la so amut pialam pudam lo ni dak la so court bang ke thekdam long bang ke la ke kopi lo pudak jinili la so lang tum media thing open CEM ami thang dream project kachi pak ke fulfill ji ai course ke pinchong lage Dongmukak pen semsing inti karbiang long life